Halo Sobat Viral News, apa kabar? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Batuk memang menjadi penyakit yang sudah umum terjadi pada siapa saja, apalagi saat memasuki musim penghujan seperti sekarang ini. Daya imun yang menurun disertai dengan padatnya aktivitas yang kita lakukan membuat tubuh sangat rentan terhadap masuknya berbagai virus dan bakteri. Untuk itu, pada kesempatan kita kali ini, Viral News akan berbagi cara terapi herbal penyembuhan batuk kering hanya dengan satu bahan saja. Tapi sebelum kita lanjutkan tips ini, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, dan beri komentar atas video yang telah kami bagikan. Biasakan nonton video sampai habis agar tidak terjadi kesalahpahaman informasi. Bahan yang digunakan adalah daun sirih merah. Sifat antiseptik dan antibakteri yang dimiliki daun sirih dapat dimanfaatkan untuk meredakan batuk kering dan gatal. Langkah selanjutnya adalah merebus sirih ini dengan 1 gelas air. Setelah mendidih, pindahkan ke dalam gelas. Minum selagi hangat untuk membantu meredakan batuk. Lakukan 2 kali sehari untuk penyembuhan. Selain untuk mengobati batuk, sirih merah juga kaya akan manfaat, seperti untuk pengobatan darah tinggi, perawatan diabetes, dan obat asam urat. Demikian tips kesehatan dari Viral News, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk terus dukung channel ini dengan cara subscribe serta bunyikan lonceng notifikasi. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Mohon maaf apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.